ml, 40 SRP lang. Ang grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Iprinipresentar kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa padagos na paglakbay pasiring sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi sa taong 2026 sarabay na maglakbay sa paagi ng dakulang selebrasyon ngunya na taon an Year of Stewardship o taoning pamamahala. Ini may temang simbahan nin mga katiwala nangangataman na mamahala magkakaigwa nin manlain-lain na inisyatibo sa bilog na taon nin pamamahala manungod sa mga aspeto kan kapalibutan, ekonomiya, salud, teknolohiya asin kultura. Maghinanyog sa katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Mag-ugma asin aktibong maglingkod, makisumaro asin magpartisipar sa misteryo kan kagurangnan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na! Alas 2 ang hapon kada Biyernes. Kaiba si Jenny Matthew Balyaran asin Reverend Mark Austin Tuazon. Lakaw, Maghiras, Year 4 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Maugmang pagkaaldaw po sa gabos na mga paraan tambay. Welcome po sa programang Lakaw Maghiras Year 4. Ngunyan na aldaw nin Biyernes. Anong petsa na ngunyan? Petsa 11 po kang bulan ni Oktubre 2024. Asin kita mag-iribahan sa good alas 3 ng pagkahapon. Kamusta? Kamusta po ang satuyang mga kalakaw maghiras? Digdi po sa DZGB. Ini po si Jenny Balyaran para may interest na sa Indo sa namunang makakaibahan dahil nanta si partner, si Reverend Mark Austin Tuazon, may equally important na tiglakaw po ngunya na aldaw. Kaya sarabay kitang maghiras ngunya na aldaw po digdi sa programa. Asin ang sa Indong lingkod, minabalik po. Kaya naman sana ibahan po nindo ako. Pwedeng mag-upload mag-text sa 0938-891-5475. 0938-891-5475. And of course, live na live kita ngunyan sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. Pwedeng i-share po ang sa tuyang Facebook live ngunyan na pagkahapon. Good afternoon kay Herbert Banyaga Benavente. Kamusta ka po, Mr. Herbert? And si Honeymoon Light. Si Honeymoon Light, Campidoran Albay. Kamusta ka po? And si Lilibet Ranara. And si Mark Joseph Obed, and si Sheila Pili, and si Jude Teoria Lubit. Asin sa iba pa po na mga nakatutok ngunyan asin nakakaibahan ta sa padagos na naglalakaw asin naghiheras digdi sa tuyang programa. Good afternoon kay Dr. Chris Gianan. Doc Chris, good afternoon po sa imo. Dakula pong salamat sa imo pong ipigtaong giya sa sakuya. Asin of course, for taking care of Ate Jen sa naghelang po kaya si Ate Jen, kaya si Doc Chris, saro po siya saro siya sa naging rason kung nakabalik si Ate Jen ngunyan. And sabi nga ni, getting better na, kaya Doc Chris, thank you so much. Okay? So, kung may mga kamatian po kamo, si Doc Chris Gianan, anumang oras yaon po siya. Kaya thank you so much po, Doc Chris. And of course, sa iba pa, okay, so padagos kita sa paghiras ngunyan na pagkahapon. Kaibata sa lado technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, asinang sa technical, of course, dyan sa production si Shara Mileron. Okay, so naging matrayong po so pagkondusir kang Commission on Youth sa pilgrimage sa Horoan kang nakaaging Domingo. Dyan po sa Horoan. So congratulations po kina Father Teody Camba. Asin of course sa mga namamayo po asin nanganganat ng mga hobbiness digdi po sa Indo. Okay. Good PM, Ma'am Jenny, watching from Pili, Camarines Sur. Shout out naman po family Benaviente dyan sa Barangay Binitayan, Malilipot, Albay. Ayun, thank you so much sa mga taga Malilipot. As in ang mga Benaviente family. Ayun, thank you so much po. And of course kay Mr. Eduardo Ray Ramosa. Kuya Ed, kamusta ka? Long time no see na Kuya Edano, and happy to see you yaong kamanggirari digdi sa muya. John Ricky Sur, hello man.
Okay, so ngunyan na bulan, iyo po ang month of the Holy Rosary, 'di ba? Dakulon ang naghahapot asin natokarta na digdi ka mga nakaaging episode po. Actually nga ni kang kaibahan ta pa si Monsignor Crispin Bernarte sa programang ini. Padagos kitag ipigpapagiromdom sa importansya kang pagpangadji po kang Santo Rosario. Alagad nyo na bulan ng Oktubre po, iyo po ang month of the Holy Rosary. Kaya sa tuyang balikan ang importansya asin ang mga ang kahalagahan kung nata kaipuhan ta po kaipuhan tang mag Santo Rosario, di ba? Kaya naman in behalf of Rev Tuason, makakaibahan ta si Seminarian John Roger Avila. Okay, Brother John, good afternoon. Good afternoon po, Ate Jenny. Asin sa gabos na nagdadangog sa tuyat niya dito sa DC. Yes. Maray na hapon po. Pakailing ko naman po sa imo, Brother Jan. Sabi ko kang kasuod, mailing ko na naman sa good looking, as in ang adorable smile mo po. Okay. So yaong kangon yan sa syudad ning Naga pero ini po si Brother Jan Roger Rodriguez Avila, saro po siyang seminarista kang Diocese of Legazpi. As in saro siya sa kumbaga aktibo, as in sabi nga ni matitibay na seminarian po digdi sa diocese. Kaya naman siya ang satuyang makakaibahan mo niyan. Brother, ano po, kung babalikan ta, kasi usually aramtan na nagpe-pray or kaipuhan mag-pray or minsan aramtan na din so reason kung nata kaipuhan mag-pray kay ining rosary, pero halos deita aram so development and the origin po kay ni ano mananggad po so sa inhali ang devotion kang pagrosaryo. Opo. Magayon po yung nahapot mo, Ate Jenny. Asin, tungkuti ako na puunan ko sa kuyang paghiras sa sinabi ni San Pablo duman sa mga taga-Tesalonica. Kung mabasa kita sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, o kaya kung madre kita o seminarista, yaon yan sa enot na parte kan sa indang instruction for the liturgy of the hours. Ang sabi duman, pray unceasingly. Yan. Sinabi iyan ni San Pablo sa mga tugang duman sa Thessalonica. Asin, bilang kasimbagan kayan, sinabi ni San Pablo duman sa taga-Thessalonica, so mga naenot niya tong tugang ng mga monghe, ang ginibo ninda, pinapangadji ninda ang 150 na salmo. Kantinot na panahon niyan. 150 salmo, buon aga hanggang banggi. Yan po. Sabi ko nga ni, kaninot na panahon yan, buot sabihon, mayo pa nin mga papel, sa inot, mayong printing machine kan panahon. Ang igwasan na kaya na kopya ni Saltero, kan Biblia, iyo sa simbahan, asin sa mga igwa-igwahon. Kaya buot sabihon, very limited ang kopya. Asin, tanganing bakusan ng mga monghe an makasabay duman sa pagpamibi na daing pundo na sabi ni San Pablo sa mga taga-Thessalonica. Anong ginibukan mga tao kan mga monghe? Ginibuninda na instead of praying the 150 psalms, ang ginibuninda, mapangatsi nga kita ng 150 na Paternoster. Ano po yung Paternoster? Ili natin ko tangan ko nyari matibay man. Yan pong Paternoster, Latin translation po iyan kan ama niya mo. Asin kan panahon, truong yan kan mga tao ang Paternoster. Asin, paano tinatandaan ninda kung ikapira na na Paternoster, nagagamit po sinda ng mga pebbles, mga bato. Enot na Paternoster, ikikaag ninda, subato. Asin, sa masunod na Paternoster, isang sarong bato naman, hanggang sa nagkaigwa naman ng development. Hali sa mga bato na ginagamit din, nagkagyaw sinda ng lubid. Asin sa lubid na ito, sinisiling kinito, ginagakot yan, asin tinatanda kung ikapira na. So, yan po, 150 na ama niya mo. Hanggang sa pag-abot kan panahon, hali sa 150 na ama niya mo, naging 150 Ave Maria na po yan. Naging 150 ang Ave Maria. 150 Hail
Mary. As in, iyan so ginatudan kan mga tao. Imagine mo, Ate Jen, 150 beads. O, halabaon kung madara-dara grabe, no? niya. Halabaon, hali, digdi, pasiring siguro dyan sa imo sa ligas. Di abot na. Grabe. So, yan. Iya po yan ang poon ka iyan. Hanggang sa nagkaigwa, susog sa tradisyon, nagkaigwanin bisyon ang sarong santo. Siguro, nahiling ko sa Facebook page mo, Ate Jen. Ikaw po, taga Santo Domingo. Tama? Big background check mo na pala na ako, brother. Opo. Nagkipista ako dyan. October 7. Today ako nagkasala. Yes, opo. Every first Sunday of October. Opo. Nagkipista ako duman kay Padre Tone Pet. Ang Okay. patron duman si Santo Domingo. As in, Yes. siya man ganyan ng pag-uurolayan. Susog sa tradisyon, nagpahiling sa iya si Santa Maria. Okay. As in, inintriga sa iya, ining Santo Rosario. Sabi ni Santa Maria, ini nga ang magiging gamit mo pangontra sa problema kan panahon na iyan. Ano ang problema kan simbahan kan panahon na inahampang? Iuso Albigensian heresy. Oh. Heresy na inahampang ang simbahan. Kung saan, ang Albigensian heresy nagsasabi na gabos na pisikal sa kinabahan, maging ang sa tuyang mga hawak, maraong. As in, kinukontra ka iyan, dinideny ka iyan, ang mga sakramento kan simbahan, especialmente ang kasal. Kaya problemado. Ngunyan, nagpahiling si Santa Maria. Igwang aparisyon, susok sa tradisyon. Nagpahiling siya kay Santo Domingo. Ang pasinsin na po, medyo marimok doon sa gilid ko. Nagpahiling siya Okay. duman kay Santo Domingo, as in, itinitaon niya ini. As in, ang ginibo ni Santo Domingo, ni-propagate niya ang pagpamiti ni Santo Rosario. Susog sa sinabi kan sa tuyang ina si Santa Maria. Ayun. Hanggang sa nag-abot naman ang panibagong panahon. Masibog kita na kan panahon po baga, kung nag-adal kita kan kasaysayan kan simbahan, ang sa tuyang mga lugar, nagsasako. Sisay nagsasako ka ini, uning mga tugang tang Muslim, mga Turko. Ngunyan, nagsakop na ninda sa Jerusalem. Bagsak na sa Jerusalem. Nagsakop ninda sa Constantinople. Bagsak na. Ang natatadaan, sintrukan sa tuyang simbahan, ang Roma. Ngunyan, gulpiyon ini mga Muslim na ini, Okay. mga Turkong ini, sabi nila, Ottoman Empire. Gulpiyon ini. As in, pag linusob kita ka ini, ay, sureball, talo kita. Ninulita, diiton so sa tuyang mga tugang dumaan na nagbabantay. Kaya ano po ang kinibukan sa tuyang Santo Padre? Kan panahon na iyan, ang sa tuyang Santo Papa, si Papa Pio Ikalima. Ano ang ginibo ni Papa Pio Ikalima? Nag-apod siya sa mga tao sa simbahan, mga Katoliko Kristiyano. Sabi niya, ang mga Turko malusob sa to. Mayo kita, nin mga tao. Ngunyan, ang masasandalan ta, saro man sana, ang kagurangan. Kaya, mga di kita, gamit ang Santo Rosario. Kaya ang ginibukan mga tao, throughout the day, nagpara Santo Rosario sinda. Nagagad sinda ng proteksyon sa mahal na Diyos. As in, aram mo po kung ano ang nangyari. Ano ang himala na nangyari. Yaon na sa dagat, parulusob na itong mga Turko, sa Ottoman Empire, mga Muslim na sa tuya. As in, yaon na sila sa dagat. God is with us. Grabe, yung parus na nagtama sa inda. Nigwasak-wasak so sa indang mga barko. Nagbaranggaan so sa indang mga barko.